Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Shtaim, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Avec la tombée du jour, le drapeau israélien est mis en berne. La commémoration de l'Holocauste débute comme chaque année par une cérémonie officielle au musée Yad Vashem de Jérusalem. La commémoration de l'Holocauste est cette année sous le signe de la douleur de la libération et du retour à la vie normale, la difficulté pour les survivants des camps à se rétablir physiquement et moralement et à recommencer une nouvelle vie dans leur pays d'origine ou en Israël, rappelée par le président israélien Reuven Rivlin, qui était à cette époque un élève de 6 ans à Jérusalem. פניה ומדדיה של הזוועה. אצלם ראינו בפעם הראשונה את המספר על היד. תחילה חשבנו שדעתם נטרפה עליהם. אט הבנו שהעולם הוא שנטרף. Et il y a ceux qui choisissent de conférer au jour de l'Holocauste une signification plus actuelle. Le débat public autour de l'accord qui se cristallise entre les pressions sur l'Iran vis-à-vis de son programme nucléaire a poussé le Premier ministre Benjamin Netanyahou à vivement attaquer ce qu'il estime de la faiblesse de la part de la communauté internationale dans l'identification du danger provenant de Téhéran. האם העולם באמת למד מהטרגדיה הבלתי נתפסת, האוניברסלית והיהודית של המאה הקודמת? הלוואי שהייתי יכול לעמוד כאן ולומר לכם שהתשובה לכך חיובית. ההסכם הרע שמתגבש עם איראן מלמד שהלקח ההיסטורי לא הופנה. Le peuple juif, comme le promet Netanyahou, saura cette fois se défendre. Les propos du Premier ministre se tournaient essentiellement vers les dirigeants politiques, en particulier des États-Unis. כשם שהנאצים שאפו לרמוס את הציוויליזציה ולהשליט במקומה את הגזע העליון עלי האדמות, תוך השמדתו של העם היהודי, כך חותרת איראן להשתלט על האזור וממנו להתפשט הלאה, תוך כוונה מוצהרת להשמיד את מדינת היהודים. כזוהר הרקיע Comme chaque année, 6 torches seront allumées en souvenir des 6 millions de morts de l'Holocauste. Les torches seront allumées par des survivants accompagnés de leurs proches. Avraham Har-Shalom fut envoyé à Auschwitz en 1944 et raconte comment il a réussi à s'échapper et sauver sa vie. ההורים והסבתא נשלחו לתאי הגז מיד עם בואנו, אחי אחרי כמה שבועות, ואני היחידי שנשארתי. אני ברחתי מאושוויץ. מסביב למחנה היה שטח גדול שבו היו עובדים. שם לא היה גדר מחושמלת, היו רק מגדלי שמירה. ירו אחרינו, רצנו בערך 18 קילומטר, והצלחנו להגיע לנהר הוויסלה. שתי נשים אלמוניות הניקו לי את חיי. אמי היהודייה והמצילה שלי הלא יהודייה. משפחתי ואני הן התוצאה של מעשה מופלא של אהבה, הקרבה וחסד. אני מרגישה מבורכת למות כאן היום, בטקס הזה, בעיר הזו, במדינת ישראל. כולנו רקמה אנושית אחת חיה. Des commémorations de l'Holocauste ont lieu ailleurs qu'en Israël. 11 000 personnes, dont certains survivants des camps, des professionnels de l'éducation, des diplomates et des jeunes, ont participé à la marche de la vie dans le camp de concentration d'Auschwitz-Birkenau. 70 ans après la libération du camp, cette marche est le symbole de la victoire de la vie.
רשמתי את זה כמטרתי החשובה, לספר את האמת על היכולת של העם שלנו. Jour de l'Holocauste 2014, pendant que des cérémonies officielles se déroulent sur les places des grandes villes, dans des centaines de maisons en Israël se déroule une cérémonie un peu différente. Environ 800 survivants de l'Holocauste ont participé l'année dernière au projet La mémoire au salon. Ils se déplacent dans les maisons individuelles et racontent. היא אמרה אחד אחד, אין לך אימא, אין לך אבא. יש לך אח. Hana Goufrit a partagé son histoire dans le salon de Nadav de Hod HaSharon il y a 5 ans. Depuis, leurs liens se sont resserrés et le projet s'est développé. הגג פתוח, והיה ככה בין הערביים, ובמשך הזמן כבר נסע קצת חושך, והגיעו חבר'ה צעירים. ואני חשבתי בליבי, ואני עכשיו מגלה את זה, חנה, את אישה מאושרת. כל האנשים הצעירים האלה באו לשמוע אותך, הרי זה נפלא. זיכרון בסלון בעצם נולד מתוך איזשהו צורך, איזשהו פער לגבי ההתחברות והיכולת להתקשר לנושא של השואה בצורה מאוזנת ומכבדת, אז רקחנו איזשהו מענה לפער הזה. אם יהיו שאלות אפשר לשאול תוך כדי סיפור. La soirée débute par le témoignage du survivant, continue avec une partie musicale et se termine par une discussion avec le propriétaire. C'est un programme structuré qu'on peut retrouver sur le site des organisateurs. Cette année, des dizaines de milliers de personnes vont participer, mais pour cela, il faut effectuer des opérations de recrutement dans les maisons de retraite. המטרה שלו היא בעצם להגדיל את הזיקה והקשר בינינו לדור הצעיר אל ניצולי השואה ולסיפור שלהם. Dans la maison de retraite, le projet a suscité beaucoup d'intérêt. בתל אביב כרגע יש 100 בתים שמשתתפים בתוכנית הזו, בפרויקט למעשה. כל סיפור יש לו מקום וכל סיפור מעניין. אז מה שמך? אני רוצה לעשות את זה. בשביל האנשים שלא ישכרו, בשבילכם שאתם תדעו וכולנו ידעו. 1, 2, 3, 4, 5, 8. Les initiateurs du projet demandent la création d'une institution de commémoration qui soit active et où la question « où commémorer le jour de l'Holocauste » soit légitime. Une chose est sûre, cette soirée est importante pour les invités, mais également pour les survivants de l'Holocauste. והסיפור שלנו נשאר, הוא לא נשאר בסלון, הוא נשאר בלב של כל אחד ואחד, ועובר הלאה והלאה, והלאה והלאה, ועם ישראל חי. פרס, אתה חוגג יום, חוגג יומיים. Dans ces laboratoires de la faculté de médecine du Technion, le professeur Aaron Tchekhanouver est entré ce matin avec la même énergie, comme toute cette dernière décennie depuis son prix Nobel de chimie. Mais cette semaine, c'est un peu différent. À l'avenir, l'homme pourrait mieux combattre ces cellules cancéreuses grâce à une nouvelle recherche, novatrice selon les experts, publiée cette fin de semaine dans le magazine le plus prestigieux de leur domaine professionnel. Tchekhanouver et ses collègues ont découvert 2 nouvelles protéines capables de réduire considérablement les tissus cancéreux. Il y a 10 ans, une découverte des secrets de la nature, la découverte d'un modèle de base des protéines nuisibles, fut la raison de son entrée émérite dans le club prestigieux des prix Nobel, avec son partenaire, le professeur Avraham Hershko. Cette découverte est devenue le point de départ d'une nouvelle recherche, celle qui marque maintenant ce qu'on appelle les bonnes protéines. גילינו שחלבון שהיה ידוע במשך שנים שמגרה דלקת ועלול גם לגרום לסרטן, כשמעלים את הכמות שלו, הוא הופך את פניו, הוא הופך ממיסטר ג'קל או מדוקטור הייד למיסטר ג'קל או ההפך, והוא מדכא גידולים באופן מדהים. הנה יש לנו כאן חלבון שמיועד לפירוק, אנחנו מדביקים לו את תג המוות, זה חלבון אחר, קטן יותר, שמוזרק פנימה, Cela pourrait être approprié à toutes sortes de tumeurs, de celles du cerveau à celles du sein et de la prostate. Mais malgré ces résultats encourageants de la communauté scientifique, le professeur Tchekhanouver reconnaît que la route est encore longue pour les traduire en solutions médicales concrètes à la guérison du cancer. À son habitude, il y a toutefois quelque chose qui l'anime vivement aujourd'hui. זה התיק החשוב ביותר. בשביל מה קיים משרד אוצר? כדי להפנות תקציבים לחינוך ולבריאות ולחברה. הרי מתקיימת פה חברה, נכון? Tchekhanouver croit qu'il faut nommer un ministre professionnel au ministère de l'Éducation, mais il sait lui aussi que cet espoir est loin de se réaliser.
Alors d'ici là, Tchekhanouver va combattre pour nous, avec courage et succès, nos ennemis internes, ceux du corps. לפני 3 חודשים גילו לי את המחלה, מלא לבוא לבית ספר, לא ללכת לאימונים כבר, לגמרי התהפכו החיים. Noga Barkan, de Shoham, 17 ans, en classe de première, gymnaste pendant ses loisirs, a été informée il y a 3 mois qu'elle avait un cancer du système lymphatique. Depuis, elle a entamé une série de soins médicaux censés freiner la maladie. Pendant les fêtes de Pessah, quand les élèves de sa classe faisaient leur pèlerinage en Pologne, elle a été obligée de rester à l'hôpital pour suivre une chimiothérapie intensive. Quand ses cheveux ont commencé à tomber, elle a décidé de ne rien cacher et de laisser voir sa calvitie à tout le monde. כשהחברים היו בפולין, אז התגלחתי בדיוק, והחלטתי להעלות את התמונה לאינסטגרם, כדי שלא יחטפו את השוק שרואים אותי, אלא מעבר למסך, גם לי יותר קל וגם להם יותר קל. Quand ses amis ont vu la photo sur Instagram, ils ont décidé de faire quelque chose pour exprimer leur empathie. Ce matin, en retournant à l'école, Noga fut surprise du geste émouvant et de la compagnie chaleureuse de dizaines de têtes rasées. הגעתי לבית ספר והייתי פשוט עמומה ממה שהלך שם. לפני הרבה שנים ראיתי שאחת נראה לי מארצות הברית חלתה בסרטן. חברות שלה גילחו את השיער בשבילה ונורא אהבתי את הרעיון. ואמרתי איך שראיתי שנוגה גם חלה בסרטן, אני ישר אמרתי אם זה יגיע למצב שהיא תצטרך להוריד את השיער, אז אנחנו עפים על זה. À cause de son état de santé, Noga doit s'absenter de l'école. Toutefois, elle explique qu'elle continue à étudier de la maison et qu'elle a l'intention de passer son baccalauréat comme tout le monde. Après que ses amis lui aient prouvé que certaines choses sont bien plus importantes que les examens et les notes, il y a une leçon qu'ils peuvent faire aux autres, une leçon d'amitié. לאנשים שגידלו שיער חצי שנה, והיה להם, אף פעם לא היה להם שיער קצר, פתאום הם עם קרחת, זה היה ממש מרגש. ורעדתי, לא הפסקתי לרעוד מהתרגשות. Avshalom Toubali, joueur de oud de longue date, est arrivé aujourd'hui à la gare qui, apparemment, deviendra bientôt son nouveau lieu de travail. Depuis ce matin, au centre d'Isengoff et demain également, des auditions sont ouvertes pour tous les musiciens intéressés. Asaf Amdowski et Mittelman cherchent ceux qui pourront briller pendant les quelques minutes stressées des passagers pressés. אין ז'אנר שמתאים יותר מז'אנר אחר, זה רק העניין של קצת יותר פלפל וכריזמה ובעיקר להתגבר על הרעש של תחנת רכבת. La gare leur garantit l'occasion de se faire connaître du public, le matériel audio et un salaire mensuel en contrepartie de plusieurs représentations mensuelles. יש גם את כל מיני חבר'ה מבוגרים שכנראה לא ניגנו מזמן או שאין להם מקום כל כך לנגן ופתאום מקבלים פה במה. מספיק משגעת שאתה מקצוען. Dans beaucoup d'endroits du monde, les gares sont connues pour être des lieux où les musiciens peuvent se faire connaître et où l'on peut essayer de nouvelles idées. Dernièrement, dans le métro new-yorkais, il a même été permis à un DJ de faire une fête dans un wagon, dans le but pour les passagers de lever leurs yeux de leur téléphone. Avshalom, qui joue également dans plusieurs groupes musicaux, a aussi l'habitude de jouer dans des situations plus difficiles, dans la rue, sur la plage. Maintenant, il ajoutera la gare à son expérience. יש מקום לאומנות באמת לצאת החוצה בקשר ישיר עם האנשים שעוברים וחוזרים וזה יכול לתת להם קצת משהו ככה איזה פנינה במשך היום שהם עוברים ושומעים מוזיקה חיה. סך הכל בוקר ישראלי זה דבר עלול להיות מאוד מאוד אפור, אנשים בשעה קשה מאוד הולכים לעבודה שהם לא כל כך אוהבים. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
זה רגע נחמד, שאתה יכול פתאום לשמוע צלילים יפים כאלה בבוקר, להכניס לך קצת שמחה בלב, זה דבר חשוב. העולם גדול גדול, ויש בו את הכל. Bientôt, à la gare aux heures de pointe, la musique fera partie du menu. Et votre rôle à vous, voyageurs, c'est juste d'y accorder quelques secondes d'attention. Cela pourrait vous rapporter beaucoup. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz Time, préparée à l'intention des amis de KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.